Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, onorá aijja ibá mui hoiyúm de, Iranor torfóttu Kotoror mazé ziín Amerikar bes asé, besor uore hámla goijjé. Hámla gorí baade, kessú thaim baade Donald Trumpor torfóttun duní decé jong bon gorí félaibo, Israel yó Iran yó, en gorí elan goijjé. Ínorá toi hoiyúm, házir onorá ze bídiyo dekór, ei bóli Iranor torfóttun Kotoror besor uore ziín asé, éçe hámla goijjé. Báiyain, hámla ibár mazé Amerikar luksan óiye de, sirif mal samanor luksan óiye, honó janor luksan óiye, kiyólla hoilé Iranor torfóttu hámla ibá hoói baade goijjé de. Iranor torfóttu Kotororé hoiyé, Amerikaré hoiyé, añára hámla gorír. Endilla hámla gorír de agottú hoón mane ki, Amerikar ze militari ókkol asé, itará yíanottú lori zon goi. Bilkúl cúndor gorí hoói bóli baade toi hámla ibáre Iranor torfóttu goijjé de. Toi endilla hámla ibá kiyólla goijjé, en hoilé endilla hámla ibá goijjé de izzot basaibólla bóli, nizor izzot basaibólla. Zendilla Amerikar torfóttu hámla goijjé Iranor uore, endilla Iran yó Amerikar uore hámla gorí ore bodola úñzai félaiye, en hoiyóre izzot basaibólla bóli goijjé de. Toi hámla ibár honó motolob nái, honó maáni nái, bilkúl ibá bekar hámla. Amerikaye zibá Iranor uore goijjé, ar Irane bodolalla bóli hoiyóre, zibá Amerikare hoiyóre hámla goijjé. Toi hámla ibár mazé zedún misail maijjé, só hátta misail besor uore foijjé hoilé, kintu hámla beca beci goijjíl. Kintu 10-15 uore misail loi goijjíl, kintu éçe uñsíyo félaiye, endilla Kotorottu ar endilla Amerikar duní decé miliyóre uñsíyo. Toi ar zon foijjé, endilla ziín mali luksan óiye, ar endilla beca beci kessú injuri no óiye, no óiye more. Kessú mane, kiyólla hoilé agottú to hoiyé hísabe bekkún lori zaigói faijjé, hísabe endilla luksan kessú no óiye. Asóle luksan no óibo de Iranor torfóttun hoibar, asóle Iran yó luksan olla goijjé de no, izzot olla bóli hoiyóre goijjé de. Amerika añárar uore hámla goijjé, añára yó Amerikar uore hámla goijjum, en hoiyé de hoi félaiye, te en óile Amerikar uore hámla gora foré, ei hísabe hámla ibáre goijjé de. Toi báiyain, zibá ceasefire elan goijjé, ibár babote hoiyúm, ceasefire elan Amerikaye goijjé de. Irane yó añára ceasefire gorí, en gorí elan no goré, endilla Israel yó no goré. Hás gorí Donald Trumpor zibá Twitter account asé, ibár mazé ceasefire babote beca beci Donald Trump follow gorí, mane ceasefire goijjé, endilla gorí goijjé, power estemal gorí goijjé, Donald Trumpor torfóttun ehón goijjé. Mane mun ba Donald Trumpor zibá onorá dekór, ibár bídiyo añí screenshot gorí goijjí de. Ibár mazé Donald Trumpor torfóttu zedún gal mara foré, ei ceasefire elan goríbar edin goijjé. Kintu báiyain, yián ceasefire ki thikibó? Na, ceasefire bilkúl no thikibó. Ceasefire already báñgi félaiye. Onorá añí sóbut diyum, duní decé hámla goijjé de, luksan óiye de, inor babote onorá bídiyo só, sóbut só diyum. Bídiyo nái, onorá mundu sóbi saippá diyum. Toi endilla ibá honó ham no óibo, kintu Donald Trumpor torfóttu endilla Pakistan ar de Indiyar waror mazé endilla elan goijjé, endilla elan goijjé de, buijjó né? Endilla agottú gal mariyóre elan gorí félaiye, kintu Indiya de Pakistan de tola mainné de, tará duní zon, duní zon ekzonor tola ekzon hótora, buijjó né? Házir Israel ek fúçot de hotá no mane, Amerikar, Iran to no mane de, yián to onorá hoi faro, ebbe no mane de yián. Toi Donald Trumpor gali no manibo bilkúl, otolla tolla ceasefire ze honó thaim báñgiyóre duní decé hámla gorí fare, hámla goijjé de, endilla lok fa giyé. Toi báiyain, ceasefire báñgi en hoódde, hás gorí endilla Iran, Israelor torfóttu hoódde endilla Irane ceasefire agottú báñgi en hoiyóre hoór. Kintu onorá só zibá Tehran Times asé, ibár torfóttu hoódde, zibá endilla Iranor torfóttu misail solaiye hoiyóre ceasefire báñgiyóre hotá hoór, ibá bilkúl yián óilde wrong news. Yián bilkúl golot hotá, beca beci ehón news or mazé hotá yián muntu aiyér, kiyólla hoilé Israelor torfóttu yiánoré baza diyóre Iranor uore abar hámla goríbolla bóli sar, kiyólla hoilé Iranor torfóttu agottú añárar uore hámla goijjé, tolla añára yó gorí de Iranor uore, en gorí hoibolla bóli ore fura fura ekkán fottuar Israele, Israele Iranor uore abar hámla gorí fare. Toi báiyain, zehetu Donald Trump ottu ceasefire elan gorí félaiye, elan gorí baade kessú gónta thaim diyé tarare, e gónta ibár mazé Israelor torfóttu beca beci Iranor rajdhani mazé hámla ókkol goijjé. Hámla toi Iranor torfóttu hámla ar bordac gorí no fare, Irane yó hámla goijjé. Hámlar mazé 20-25 zonor uore settler ókkol mara giyé hoiyóre report or mazé lok fa giyé, hás gorí hámlar bídiyo onorá só. Toi hámla ibár mazé misail maijjé, ziín ballistic asé, kintu beca beci maijjé, kuri 10-15 ot maijjé hoiyóre hoiyé, kintu ér bútore sirif uggúa misail bóle zaiyóre foijjé, báiyain, uggúa misail. Uggúa misail foronor zoriya 20 zon yáto 25 zon lóti settler ókkol mara giyé hoiyóre hoiyé, yá baade aró beca beci gáil óiye de yó asé hoiyóre hoiyé. Toi báiyain, hás gorí ore Israelor itihas asé, honó ekkán zagar mazé ceasefire gorí félaibar agottún beca beci hámla goré, háli hás gorí Gazat, Lebanonot, Israelot toi endilla gorí hámla ókkol goijjé. Toi iín Iran loi hára faribo bóli Iranot solaiye, Iranot zeto ma solaiye, Irane yó solaiye. Iran loi hára no faribo de, nite hoi no fare, hoçé Iran, hoçé Gaza, hoçé Hamas, buijjó né, hoçé Hezbollah, hoçé Iran. Tará mane Hezbollah group edde Hamas bóli aijjé de Iranor yó. Tóile Irane yó aijja bóri diyé. Toi hás gorí zibá Israelor torfóttu hámla goijjé hoiyóre onorá Irane gorí, Iran, Israel agottú goijjé, baade Irane goijjé juwab mazé. Israele zibá goijjé, ér bútore onorá uggúa zibá dekór asó, imma lal kuthar bútore Uggwá dhoóñr nuclear scientist mara giyé, engori hoiba. Uggwá dhoóñr nuclear scientist mara giyé, endilla uggwá maiyafua dhoóñr, endilla uggwá sorkari under maiyafua mara giyé, ar uggwá endilla IRGC group or commander mara giyé, endilla ar beca beci public manúic bade onora sorkari gun hoiba. Public manúic ó mara giyé Iranor mazé, kiyólla beca beci full scale ore hamla goijjé de yíanolla buli. Toi bái, ze Iranor torfóttu hamla goijjé hoiró, e hamlar zoriya endilla ze manúic ókkol luksán óiye, endilla gáil óiye de manúic ókkol asé zaga inor mazé, endilla manúic ókkolore nelar de endilla Israel IDF ókkol endilla dahá giyé, onora sóbir ikko. כרגע הכוחות בכב"א מחלצים מתוך הדירה לכולם. בואו. הנה, אישה מבוגרת. ידיים על הבטן, גברת, ידיים על הבטן. מעולה, מעולה. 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 כוחות כב"א מעבירים פה לפיקוד העורף. רגע, הזירה כאן. הפוך, הפוך, עם הפנים אחורה, עם הרגליים למטה. עם הרגליים למטה. חבר'ה, טיפה הטיה, טיפה הטיה. לא עם הראש למטה. חברים, הכל בסדר. שימו לב כרגע לזירה כאן. פינו מעבר. פינו מעבר כאן. כוחות הכיבוי סורקים בתוך הבניין ביחד עם פיקוד העורף. שימו לב, זה הסלון של הבית. יש פערים. Toi hamla tamla iín bekkín gorí bade, toi bade Iranor torfóttu hoiyé de thík asé, ettún bade ceasefire óibar goríbar thaim óiye, toi en hoiyóre ila añárar ze machine asé, iín furafur completely kamiyab óiye, en hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé, kintu Iranor torfóttu Iranor hotá óilde ki mane añára ceasefire ore mana cúru goijjí, cúru gorí félai. Keén mana, mane Amerikar torfóttu zendilla hoiyé, endilla añára ki goijjum, hotá mutabek ceasefire ore mani zaiyum, en hoiyóre hoiyé ki goijjé, hamla ókkol bekkín gorí bade, luksán gorí bade hoiyé diya. Kintu báiyain, hamlare mane báingi en hoiyóre Israel torfóttu endilla giya ókkol lagar Iranor uore, kintu lagaile Iranor torfóttu yián zútha hóbor en hoiyóre hoiyé, yá bade endilla Israel torfóttu furafuri kucíc gorí Iranor uore hamla goríbolla, ar endilla Iranor uore hamla goródde óile, hás gorí hotá hoiyé de Amerikaye, toi duni decór torfóttu Amerika nize baze hoiyé de, Donald Trump or torfóttu hoiyé de, duni dece ceasefire báingi en hoiyóre hoiyé. Mane Irane ceasefire báingi, Israele ceasefire báingi, kiyólla ei ceasefire elan gorí bade duni dece hamla goijjé en hoiyóre hoiyé. Toi endilla muúntu ar ki no goríbolla bóle duni decóre mana goijjé. Hás gorí Donald Trump or torfóttu báiyain duni dec zitte hoiyóre hoiyé. Duni dec zitte bóli. Israel no, Iran no, duni dec zitte. Toi ar muúntu ki no goríbolla, ar ekkán uore hamla no goríbolla bóli Iranor torfóttu, hás Amerikar torfóttu mana goijjé Donald Trump or torfóttu duni dece. Toi duni dec nizor power ore estemal gorí, iín gorí en hoiyóre hoiyé. Hotare no mane, duni dec powerful hísabe, duni dec hátiyar asé hísabe, hotare no amanai gorér. Toi duni dece cantire sók en hoiyóre mane Donald Trump or torfóttu bout dhoilla gorí ítarare manaibolla bóli kucíc goijjé. Kintu ekkán jinis onora yiántu buzí félai faribá de, Israel hamla goródde óile Irane juwab mazé hamla goríbo de, bilkúl Iran agottú hamla no goríbo báiyain, yián sóiyi hotá. Kiyólla hoilé onora zibá hamla goijjé hoiyóre íbayó agottú Israelor torfóttu beca beci mozbut gorí hamla goijjé, Irane juwab diyar mazé Israelor 20-25 zon Yahudi mori giyé, goijjé behar, ebbe behar mora moille dibe. Ceasefire elan gorí bade gal salu gorí hamla goijjé, Iran to juwab diya foijjé mojburan. To juwab donor zoriya Israelor ki ki dhoóñr luksán ói giyé. Iranor to luksán ódde endilla luksán, Gaza ódde endilla luksán ói giyé. Israelor ibá óile alok luksán, ekku mane 25 zon Yahudi ókkol mara zon óile uggwá alok dhoóñr luksán óiye. Zinor zoriya Yahudi ókkol beca beci dhorar, abar gañtottú nelite. 10-12 din gañtot táikke óiye na, aró hodin tái faribo gañtor mazé. Ze Iranor mazé zeto hamla gore, eto kottu neli rastat aizagoi manúic, Israelor mazé mizail bouttu zaile ó. Bekkún gañtot uçé góloi goi, pankar zeén kuille, kuille, inor mazé góloi goi. Te Iranor manúic loi Israelor manúic loi beca beci bec kom, asman de zomin zilla bec kom, endilla bec kom. Toi hás gorí Israelor ziín ki asé, defense force asé, ítarar torfóttu nize baze hoódde Irane hóbbar báinge, en hoiyóre hoór gesa. Irane hóbbar báinge, en hoiyóre hoór, Donald Trump or torfóttu duni decot báinge. Sirif Israelor force ókkole ki hoó, sirif Irane báinge de, hóbbar báinge, báinge, añára inor juwab di zaiyum. En mane ceasefire báinge bóli Israel ze IDF ókkol asé, ítara galottú nize baze hotá hon no hoór, ze ar ki asé, báinge ore abar endilla hamla goríbolla bóli hoór, kintu hamla goródde óile borabor Iranor torfóttu juwab dibo, yián 101%. Tobe ekkán sobse dhoóñr report óilde onorare Gazar babote ekkán aijjar report onorare dim, sar moto alhamdulillah, ar monto aró dim. Tobe aijja total ekkán report Israelor torfóttu aijja ekku dinor mazé giyé dini bati, tobe rait din só giyé dini bati. Hámla goijjé, hámla gorónor zoriya 51 zon lóti ek behomot, ek behomot 51 zon lóti mara giyé, endilla buzá zar de riport yián loiyóre, 51 zonottú manúic beca beci mara zait fare. 51 zon ziyán ibá hoiyé riportor mazé bóle ek behomot edún mara giyé hoiyé de. Kintu ér bútore 32 zon bóle sirif hon zagat mara giyé hoilé zun hána surat ói giyé. Hána surat ói giyé de zibá ki asé, hánar lain asé, lainor uore Israel torfóttu hámla goijjé, hámla gorónor zoriya 32 zon sirif hána surat ói giyé de endilla pablik ókkol, Gazar manúic mara giyé, endilla ar zun asé endilla alok alok zagar mazé hámla goijjé, hámla gorónor zoriya endilla mara giyé hoiyóre hoiyé. Endilla Israelor torfóttu de hámla Gazar mazé furafuri full scale gorát asé. Age zendilla 30 zon, 50 zon, 60 zon endilla manúic ókkol moitto. Ó, Israelor torfóttu abar full scale ehón Gazar mazé jong barai di félaiye. Mazottu hom aiyil, mazottu hom hámla goitto, hom manúic mara giyé. Ehón abar itarar torfóttu ehón Iranottu alga gorí Gazar mazé beca beci zulum cúru gorí diye, ói giyé de riport loiyóre cúndor gorí buzá zar. Tobe en aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí, channel subscribe gorí support gorí zaiba. Tobe onora ceasefire hoiyé de ibar babote hoiyé, ar Kotoror zibar, Kotoror uore hámla goijjé ibar babote hoiyé de hondilla hoilé, Kotoror uore hámla goijjé, hoibo uore hámla goijjé de kiyólla hoilé duni decor izzotore basaibolla buli Iranor torfóttu hámla goijjé, juab dim, Amerikare juab dim, juab hotá hoi félaiye. Ei saifor uore iba hámla gora hoiyé, tumi Amerikaye wapes juab no dibo hoi félaiye, añára ziba hámla goijjé Iran iba juab no diyum hoi hoiyé. Ene duni dece, Israel, Amerika de Iranor babote zin asé hótom ói giyé goi. Ehón sirif Israel de Iranor babote mazé zin asé solibo de. Te añí acá goijjum de onora Kotoror uore ziba hámla goijjé ibar babote buzi faijjó gori, házir ibar babote special comment gorí aiccé de bái, en asé tala special añí ibar bar bar hotá onora buzaibolla kucíc gorí de lattam mazé. Te házir ziba ceasefire asé onora ibar babote kissú buzi faijjó buli acá gorí, bái Donald Trump ottu elan goijjé de duni dece hono sign no gore, hono mikká table ot boi tala, iba hotunot thík hotunot bángi biccac nai. Buzó né bái na, ceasefire or babote. Te onora buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share gorí support gorí zaiba. Te ze bái channel ore subscribe no gore, channel ore subscribe gorí support gorí zaiba. Aijjar hóbor de dur.